batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya zedún báiyainde koumor mofator mazé abas dór. Alhamdulillah, onorar abasore Allaye zai no goríbo. Ek rati foijjonto ziyán hókolla abas dór, híyanor ajor ókkol asé báiyain. Nizor lai faida, koumor lai faida, dinor lai faida, beggún. Baki zin dalali gorer, tabbigiri gorer, hín dalali zaibo goi, tabbigiri zaibo goi. Yián kiyal goriba. Tóile dinore besa kina no goriba. Dinore besa kina goron mane ki? Foisa loiyóre besa kina ói zongoi. Duniyar laloc loiyóre besa kina ói zongoi. Musolmanor torika loi no solon. Híyanore din besa kina. Dinor hélaf goron, koumor hélaf goron, híyanore din besa kina. No sinir de añára wa. Tóile Allar hókum hákam maniyóre zitará solor, onora añárar matár tac. Onorare honó din añára hóraf no hoiyum. Zodi onora hóraf hoiyé de óile, onorattu maf sair. Zin dinor uore, dinor hélaf gorer, zahiri bahiri, toi manúic inore onora fatta no diba. Toi cáhi alem ók goi, cáhi mastor ók goi, cáhi awam ók goi, cáhi nizor bái ók goi, nizor baf ók goi, nizor fua ók goi, fatta no diba. Yar fore zedún niki Ruáingga koumor bútore alem asó, alemor nam diyé de beci beci asé, dari raikké lamba gorí, zubba gola diyé, ottú de asé gutor, tufi tufi matát di, fori turi banai de alem óiye de bout asé. Mogor híte alif be fúda no zane. Nomaz din raitor mazé hor hát foros yián fúda no zane. Tóile báiyain, sók bandiyóre hodún Ruáinggar nam di, Ruáinggar besedda asé. Yar age zedún madrasa goijjé, hín buzurg ók goi, zibá ók goi, hín beggún besa kina goijjé de, din besa kina goijjé de. Dalal ókkolore sáñt diyé, dalal ókkolottu foisa loiyé, tabbi ókkolore sáñt diyé, tabbi ókkolottu foisa loiyé, jonnotor mazé gola diyé. Ek lombor beiman hín. Ehóno manúic alem saiba de. Kiyólla Ruáingga koume de asé, alhamdulillah, Ruáingga koumottú dinor muhábbot beci asé. Alem hoilé tíya zagói tará. Alemor nam diyóre beimani ham zindigi gorér. Mujahidor hélaf zindigi gorér. Hínore alem buzá no hoiba de. Jahel, dalal, tabbe hoiba de. Kiyá? Añáráre tará hóraf gorí félai de. E hottó zuddur asé, sol usole bad dile mottor jonnotor mazé gola diyé. Hé madari cútto ókkole añáráre hótom gorí félai. Añára huntú huntú añáráre hóraf goijjé, añára dinore huntú huntú nuksan goijjé, ín añárattu báfite sailé, ín hóraf goijjé de. Yá yó rifujir mazé zin beiman ókkol asé yá, híte cáhi muhaddes ók goi. Guru baijjé hon baijjé uzu gorí félo. Tuáñra jihad hín, Mogol loi lorai gorá no foribó, Bormar loi lorai gorá no foribó. Khuda ki kosóm gorí hoiddé. Tuáñrattu Mog loi lorai gorá no foribó, Bormar loi lorai gorá no foribó, honikka loi lorai gorá no foribó. Tuáñrar bútore zin niki beiman ókkol uiththé, beimani hótom gorí félo. Zodi gorí faijjó de óile, tuáñr dece tuáñre mataibó. Ehón tuáñra añára nafak óiye de tolla. Dece dol nera di de. Dece nera di de. Honikka nera di de no. Etolla gumra óti, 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 eddur giyé goi diba. Añára kessú no sinir, uttor dun huda no sinir. Etolla báiyain, onora húciyar beggún. Zine dalali gorér, tabbigiri gorér, hínore muúntu kessú no hoiba. Faiyó hótom gorí feliba. Dabor suwab faiba, dabor ajor faiba, kafer maijje fanibo. Te hétolla hoóidde, íinor duara añárar beggún de asé nuks ói aiyé diya. Ítara añáre hóraf gorédde. Hé hotálla báiyain, ó mor báiyain ókkol, tabbe ókkol, dalal ókkol, zahir tabbe ókkol, dalal ókkol, ziín bar mulukor mazé, lidaror nam mazé, elamdaror nam mazé, guror. Onorá torika ín félai di félo. Añára zobinor malik zeddin no ói, eteddin bodmasi no goijjó, besa kina no goijjó. Aijja tuáñra zedún dahait banaiyó, fartir nam diyóre, eé, koumor dú hador, ín beggún tuáñra goijjó de. Ehón rifujir mazé ki hoór? Indonesiyare Amerika loi zadde bóle, folana zagattú, folana zagattú. E tabber fuain, dalalor fuain, hodún de asé, Ruáingar cenel bóli hoiyóre. Arkan Times hoiyóre de asé, uggúa hotá hoór diya, ei de dalalor fuain, ite yó de asé, rifujir tabbe fallaiya, rifujir fuain fallaiya ite yó. Tottú Amerika loi zadde gelle híyan eçé bara giya gora forer, hoó forer. Tui Amerika zaibolla aiccós de niki eçé? Sudir beimanor fua beiman. Hé? Amerika loi zaibolla aiccós de? Decór mazé kengori lori loi, jan loi, mal loi, goli oro rait kengori loibi? Yián olla na aiccí de añára rifujir mazé. Eçé Amerika loi zadde híyan hoilé dahór. Ó beiman ókkol. Hé? Yián ki goródde, ya buzá zadde yiántun. Ruáingga koum alhamdulillah bodoli aiccé, Allar rasta mazé lamer, koumor ham gorér, hétolla, iín héçe no goríbolla. Oinno oinno de asé, baáror de asé, lalos gola di, ongori engori koum de munafek ói giyé goi. Foicá di hédde Allar Rosul fore félaiye. Foicá, foicá faile din beggún besi felibo. Foicá faile dec no ba nizor maa boinor foicá besi felibo. Héndilla besi dóro. Te hétolla mor báiyain ókkol, iín cúri diyóre koumore kibáfe decór mazé gola di fariyum, nize kengori zaiyum, nize kengori taawun goriyum, yiánor kucíc goró. Dec sára, raic sára, honó zagar mazé cánti no faiba. Honó zagar mazé cánti no faiba de. No tuáñr koum boni no fariba. Tuñí koum boniyóre zedin de asé, raic loi, giya loi fariba, aiyó duniyar mazé beggún cánti faiba de. Tuáñre dec sára, koum sára banai félaiye. Te hétolla, nizor raitolla, hókolla, beggúne mehénnot goille, tuáñre añára matár taj maniyum. Híyar fore ze honó kiyé, kiba muhaddes ók goi, alem ók goi, zalem ók goi, ziba ók goi, zodi hélaf goródde óile, hítare théngor tole diyóre pecáf gorí diyum. Beggúnor hotá hín hoidde, añí háliga no, beggúnottún amol híyan gorá foribó. Zodi gorí farodde óile, kamiyab ói fariba añkor thaimor mazé. Allaye beggúnore hedayet douk, buzíyóre amol gorí solibolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.